Sou 14 zaang 13 yiemc. Yesu uix 5000 laanh mienh. Yesu haiz liuz naaiv deix sic, ninh ganh ziouc bieqc nzangv cuotv wuov aengx mingh lengh nyei dorngx. Zuangx mienh hiuv duqv ziouc cuotv ninh mbuo nyei mungv yangh jauv gan jienv Yesu mingh. Yesu cuotv nzangv faaux mbienx mingh, buatc mienh camv haic. Ninh haiz korv-lienh haic ninh mbuo, ziouc zorc longx nzengc ninh mbuo nyei baengc. Lungh maanz-hmuangx, sai-gorx mbuo daaih mbuox Yesu, Lungh aax lamh hmuangx aqv. Naaiv yaac lengh nyei dorngx. Tov mbuox zuangx mienh mingh aqv. Ninh mbuo ziouc haih mingh maaih laangz nyei dorngx maaiz nyanc. Yesu dau, Ninh mbuo maiv zuqc mingh lorqc. Meih mbuo ganh lorz bun ninh mbuo nyanc maah! Sai-gorx mbuo gorngv, Yiem naaiv yie mbuo kungx maaih biaa norm njuov caux i dauh mbiauz hnangv. Yesu gorngv, Zorqv daaih bun yie. Yesu heuc zuangx mienh zueiz jienv maaih miev nyei dorngx. Ninh aengx zorqv wuov deix biaa norm njuov caux i dauh mbiauz daaih cau hmien mangc lungh, laengz zingh Tin-Hungh liuz ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx. Sai-gorx mbuo dorh mingh bun zuangx mienh nyanc. Zuangx mienh nyanc beuv nzengc, zengc njiec wuov deix sai-gorx mbuo siou daaih duqv 12 ndaan buangv. Nyanc nyei mienh daan m'jangc dorn hnangv, maaih leih maiv go 5000 dauh. M'sieqv dorn caux fu'jueiv maiv funx.